Tuaj noj ntses lawm, hnub no tuaj noj ntses lawm. Noj ntses Yawg Xiaj no lub pas ntses, ntses loj npaum no lauj. Kwv, nqa koj tus koj saib ho loj cas. Loj nkaus yawg sab ncej puab, lawv hu tias pas khi nyab. Peb lus Hmoob ces ntses noj zaub na. Cov hauv no ces pas nis, pas nis na cov no. Kwv cov pas nis no nyuam qhuav tso tshiab los. Ntses loj kawg kiag, hnub no tuaj noj ntses npab thab npab hoim na. Npab thab npab hoim na. Tub Lis, koj tus tsis tau noj mov ces mus noj mov lauj. Pab, ntxawg, noj qaub noj mov. Tshaj plaws, cov no tab tom npaj xo ua laj na, ua koib, koib laj no rau. Tom no ces tuav qhaub poob thiab qaub na. Sim neej no qab dhau yuav cas thiab los. Ntawd, mam li coj nej mus saib lawv cov los xo laj tom no na. Tab tom npaj laj lawm. Tsiv tiag tiag, tej daim mas loj loj heev. Kuv twb noj, twb nyuam qhuav noj kiag ntawd. Yog tom no los tseev tas zog. Cov no yog phiab, kees phiab lawv hu na. Kees phiab quav ntses na. Sim saib menu seb lawv yuav ua li cas na. Li ntawd thiaj mam li tso rau nej saib rau na. Tuaj noj no na, tab tom npaj laj lawm. Tsiv tiag tiag, tej daim mas loj loj heev. Kuv twb noj, twb nyuam qhuav noj kiag ntawd. Yog tom no los tseev tas zog. Cov no yog phiab, kees phiab lawv hu na. Kees phiab quav ntses na. Sim saib menu seb lawv yuav ua li cas na. Li ntawd thiaj mam li tso rau nej saib rau na. Tam no na, laj ntses, xis xam zoo no. Nyias muaj nyias xis xam na. Lub no lawv hu tias cauj xwb pib. Tsis nkag siab tias lus Nplog xyov lawv yuav hu li cas. Xwb pib no zoo li yog tias yog lus Kaus Lim los lus Nyij Pooj tias. No tab tom txhoov cov kees na. Caub phaj plawg, caub phaj plawg. Nyias qab lawm nyias thaj na. Hauv no, cov no nws muaj xws li qhaub khuab ntses, qhiav dev, qhaj ib yam li hais. Muaj, kuj muaj khuab pawg, tshuav hom laj mus no tsis muaj. Txhoov kiag tsis kawg los. Lom zem kawg. Tseem tshuav ib co siav na, peb cov laj no peb tseem tshuav ib co siav. Cov no lawv tsis hu laj, lawv hu tias koib, koib dib. Noj, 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 tsoom phooj ywg. Nyob pem teb, tsis li kas lub hauv kuv tsev niam. Muaj npias, noj nqaij nyoos yuav tsum tau haus khaub puav npias. Tag tag. Peb lam nyob pem teb lam phoo nrov ntwg cuag. Coj nej mus saib cov lawv ci thiab cov khuab na, tias lom zem npaum cas na. Cov no cov khuab, cov laj ntses na, laj ntses na, laj ntses na. Ci cov no. Cov no hais tias nyoos mas Phaj Phaj. Nws txiv tseem muab cov no rau thiab. Cov no ci. Nws noj siav los noj nyoos na? Nyoos na, kuv tias muab siav los yog thiab. Nyoos cov siav ntawd rau mas. Nws noj tsis lub hauv npias na. Ci, cov no ci, tab tom ci. Cov no kib tseem coj mus poo na, laj na. Ua tias kom nim no koj txhob yuav tuaj noog mas tuaj pem no na. Tshaj plaws. Tshuav ib tug os, noj os nrog twb daws siab. Tseem ua ntshav ciaj os thiab. Tas tsis nco qab thaij os rau nej saib. No cov ntshav ciaj os. Yog tam no tseem poo os tas zog, os loj tas tas. Yuav noj ntshav ciaj os, laj os, ua os rau daws. Hnub no yog ib hnub lom zem tshaj plaws. Qab tshaj plaws. Ib pliag yuav txog lub sij hawm noj ntshav ciaj os ua os noj. Li tso nej saib dua tsoom phooj ywg na. cov txiv lws Suav no hlais coj mus kees na. Cov no ces hlais ua kees na, kees xoob, kees mab khwm. Cov pob txha no no tab tom kam las yuav coj peb kees. Tus os saum no tseem npaj xais ua laj thiab ua tej zaum yuav tsis ci ces noj ci ub no tib si na. Muaj qaub cov ntoos ub no si na. Pliag mam cas mam rov qab thaij nej saib na. No los noj mov kees na. Cov no ua iab na, cov ntshav ciaj os. Cov ntshav ciaj os no yeej tau ib nas this thiab khov, peb pas tas tsis muaj tej thaij ces thaij tsis laib. No, rau peb noj. No, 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 tsoom phooj ywg. Qhov zoo nkauj no. Qhav kawg kiag. Muaj phaj qhaub poob nyob puag pem teb kaj siab nrig roob hav. Zoo cas tub li noj puas qab thiab? Qab los? Qab kawg no. Ntawd kuv los yuav mus nrog lawv noj na tsoom phooj ywg na. Tej zaum tsuas thaij no rau nej saib. Kuv los yuav mus nrog lawv noj thiab. Tej cov menu hnub no na xws li muaj ntses ci, laj ntses, kees pas, cov no yog quav iab ntses na, thiab ntshav ciaj os na. Rau qhaub poob thiab. Tsoom phooj ywg na, noj lom zem xauv npo, roob hav, kho siab zim. Cov no yog cov laus, lom zem tshaj plaws. Thaum teev ntshav ciaj tsis nco qab thaij nej saib na, tab sis nco ntsoov tias ob ib diav ciaj na, ob diav ntshav, ib diav ntshav ob diav dej na, ces ciaj xwb na. Ntawd.